tana blewog, just er mwyn fod yn gyffyrddus, dwi'n meddwl, yn hytrach na sgidia. Stôl o'ch blaen, dwi am gwneud yn hun yn gyffyrddus ag dwi'n mynd i godi'n hoes i fyny. Ac yna, dwi am mynd i ymestyn i lawr y goes. Mae'n wylo i'n cyrraedd y stôl. Gwnewch yn siŵr bod gynnwch chi ddigon o set sydd yn rhoi cymorth i cefn y goes. A dwi'n teimlo cefn yng nghoes i jyst yn tynnu mymryn bach. Ac yna, dwi'n mynd i'r ochr arall, so i lawr. Ac ymestyn, a dwi'n teimlo eto jyst cefn y goes yn tynnu. Mae ymestyn yn holl bwysig, cofiwch, achos os ydych chi'n dioddaf o poen yn eich corff, falle mae'r poen yn dŵad o gyhyrra tyn ddim jyst yn angenrheidiol o'r cymalau ei hun. Ac yna, ymestyn. Os fedrwch chi groesi un goes dros y llall, fel hyn, ac yna, jyst plwgwch ymlaen mymryn bach. Ac os oes gynnwch chi ddigon o symudiad yn y benglin ac hefyd yn y clun, beth am codi'r goes i fyny? Pidiwch gorfodi'r goes i fynd i fewn i gwahanol positions sydd yn anghyfforddus i chi. Ond felly dwi'n mynd i ymestyn ymlaen o, dwi'n teimlo fo'n tynnu ar ochr ymhen ôl i. Felly dwi'n mynd gor ymestyn. Ac yna i lawr. Dwi'n mynd i groesi i ddechrau drosodd. Am o hwn, yn ymestyn y cyhyrra, tu allan i'n hoes i, ac yna, dwi jyst yn pwyso ymlaen chydig bach. Ac yna, os fedrwch chi, plygu'r benglin, ac yna, troi'r benglin allan. Dwi'm yn gorfod gwneud rhyw lawer, achos fedra i deimlo fo'n tynnu'n barod. Pidiwch gwthio'r penglin i lawr, pidiwch bwnsio. Jyst defnyddiwch eich anadl, anadlu mewn, ac anadl allan er mwyn ymlacio i fewn i'r symudiad. Ac yna, i lawr. Dwi am ymestyn rŵan ar ochr anghorffi. Felly, un llaw wrth yn ymyl, ymestyn i fyny efo'r llaw arall. Dych chi'm yn gorod gor gwasgu'r ysgwydd i fyny at y glist. Jyst plaich i fyny. Ac yna drosodd. Ac os di hwn yn anghyffyrddus, mi fydd chi gadael i'r penelin, jyst plygu. Ac yna i'r ochr arall. Ymestyn i fyny. Drosodd. Rwy'n mynd codi'n boch oddi ar y set, cofiwch. Pen ôl i lawr. Ac yna, wrth gwrs, os yw'n ormod i'r ysgwydd, mae'r penelin yn medru plygu. Ac yna, nôl i fyny. Diffyg symudiad o gwmpas y clun, dwi'n gweld yn aml efo bobl trwy anaf, neu falle fel dyn ni'n mynd yn hun. Felly dwi am rhoi nwylo ar y stôl ymlaen i, ac dwi am ymestyn i lawr. Ac wrth gwrs, dwi ddigon ffodus i gael symudiad llawn, ond os nag os gynnwch chi symudiad llawn, jyst ewch mor bell a fedrwch chi. Mae hwn yn ymarfer hefyd ddim mond i'r clun, ond sbiwch mae'n sgwydda i yn gorod ymestyn ar yr un pryd. Felly dwi'n ymestyn allan, o braf. Fedra i deimlo hyd yn oed gwaelod yng nghefn i'n ymestyn sydd hefyd yn braf. Ac yna, nôl i fyny ar y nista. Dwi'n gwybod gynnwch chi lot fawr o broblemau, rhai ohonoch chi efo'ch sgwydda. Cefn y llawr rwan tu ôl i'r cefn ac yna tynnwch yr ysgwydd yn ôl. Fedra i deimlo hwnna'n ymestyn hefyd. Ac yna efo'r un braich dwi am. Symud y braich dros yn chest, gafal ar y rhan mwyaf o'r braich, ddim ar y benelin, ac yna dwi'n tynnu'r braich ar draws. A dwi'n mynd i wneud yr un peth i'r ochr arall, llaw i fyny'n nghefn. Dwi am tynnu'r ysgwydd yn ôl. Braf. Ac yna, dwi am ddod ar braich ymlaen, llaw i fyny fan hyn ar y gyhyrra, ac yna tynnu'r braich ar draws. Ac yna, ymlacio. Beth am rŵan bysodd dros yr ysgwydd? Pa mor bell fedrwch chi fynd i lawr eich cefn? Ac os na fedrwch chi fynd yn bell iawn, jyst defnyddiwch eich bysodd i helpu. Ac yna i'r ochr arall, bysodd i lawr. Ac yna llaw i helpu. Ac yna gorfwyso a jyst dyrwch chydig bach o sgwd i'r corff i orffan.
Gobeithio 'dych chi 'di mwynhau. Hwyl.